Алтай аймааның Сартых аалындағы чуртағҷылар хас-хаҷаннаң суғдаң хызылҷаңнар. Пу аал Ағбан суғ хастада орныхчатса даа, суғны читкіҷе тазып аларға чарым кӱн парыбысчаң. Чох чуртаабыс, ӱрген парча суғ чох кизе. Пір бляга суғ килзе, пір кӱнге читпинче, анаң ікінҷізін парчабыс пазох, ӱсче, тӧртче хада. Стираться поларда суғ кӧп пар, ниме иткен. Иди орындағы чонның сидіктенізін пӧгіп, аал чӧбінің тоғынҷылары хай пірее хорадағларны хазна программазының хайзын пос ахчазынаң тузаланып пӧк турғаннар. 2013 чылда пістің ӧӧн специалист Нарылкова Оксана Васильевна программа кір парған, «Арығ суғ» программа, федеральный программа. Вот ол проект прай пас пирген. Анаң хаҷан Ағбанзар пиріскенде, ол грант утып алғаннар. Анаң 13 чылдаң піске 2 миллион 137 муң салковай килген. Пу ахча 1,5 километр суғ пирҷең система салылған, читі колонка паза чир алтынаң суғ сығарҷаң станция турғызылған. Анда уғаа кӱстіг насос тоғынча. Суғны тағ чоғарда сӱрерге сыдынча. Суғны піс алчабыс 60 метрдең. Анаң анда чахсы суғ, и ниме, ещё фильтрлар турчалар. Анаң, ниме, кізілер, это, анаң чахсы алчалар. Постарына, ниме, суғ іпчелер, огородтарына даже, ниме, хайди чіли суғлапчалар. Анаң анда чахсы суғ ам. Ахча табылған полза даа, пӱдіріг тоғыстары 6 чылҷа парғаннар. Анзы подрядчиктер удаа алысчатханнаң палғалыстығ полған. Идінҷіктер парысла сӱрізіп, тоғыстарын кӧні апарарға хынминчалар. Аннаңар аал чӧбіне пу саринаң кӧп тоғынарға киліскен. Андағ даа полза, Сартых аалдағылар суғ тартылғанына тың чӧпсінчелер. Пылтыр чарым аалға, ниме, читіргеннер, как раз, ниме, магазинге читіре. Да ханҷа колонка санын, писче, наверное. И пу чыл читіре турғыс пиргеннер, ниме, прай аалға читіре, и, ниме, прайзын суғ пар, суғ най чахсы, чымчах суғ, ниме, чирге и кип-азах чурға вообще чахсы суғ. Мағат салған. А то видели, колодцы у нас только пользуются. Там, ниме, кӱнӧс пар килген алған. Мағат салған. Сартых аалда ідӧк тураларға алынҷа суғ алҷаң орынны саптырып аларға оңдай пар. Алай турғызылған колонкалардаң ибзер суғ пирҷең трубалар тартып аларға чарылча. Че ол тоғыстарны чурт ээлері прай пос ахчазына толдырарлар.